acenga ibhola enhle uMzantsi Afrika. Reiners bola enhle uReiners wacenga abekwa phansi yahlala emnatheni kwagqitywa basanganye isigqibo uthetha ngayo sithi kwafuneke asibonakalise sikhonkwane sokugqibela. Bafana ngamanqaku mabini. Bafana ngamanqaku mabini. IUganda liqanda qoxa imbatho esikhofe awubona abaqeqeshi bonozinti uJohnson baswanganye isubstitute abafana bangena njengabalalela kuMzantsi Afrika baphakama abantu baseUganda bathi kudala siwachithile lamanzi besiyiqonda bakho nkukungantwa masiwachithe. Bhola edlalwe kakuhle yatrejwa yabekwa phansi le ibhola nguMaswanganye ayitrepa ngenqina lasekhohlo anikwa ibhola nguIkram Reiners wayitrepa ngaphakathi eboxini ngenqila lasekhohlo kodwa ugqiba uguquka kwakhe wayongula la bhola wayibetha kwipale kude apho watenge ngasekho khona.